Hello, tuni Kuki News vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni 16 October 2025 ahitan, tunin jong gam chom chom a thu um ho ahilouva ahile inam sunga thuphon jat chom chom ho hin hilchetna hin nei kit u hitin. Hamas ho hi Gaza gam sunga Israel sepai hon adalhah uva patna hi ahung kipan kit nauvin, mi tampi ahin kaplih kit tauve ti ho jong mu ahin, chule Kuki chaten boipi lou ding kiboipi jing ti ahin, hiche ho hi houlimna hin nei u hitin, ahile tua hi Kuki chaten ipi ipi iboipi uva, ipi chu boipi lou ding hija, ahivanga tuni chan geiya Kuki chaten boipi ding boipi louva, boipi lou ding ho nasatah a boipi, iboipi jing u ham ti hi hin sei u hitin. Amasapen in KSO Saikul Block langa kona hetsahna hung kibol ho gave u hitin. Hiche hi Saikul KSO hon hetsahna ahin bol u ahin, amahon ahin sei u hi 17 ahung lhung ding, 17 nikho ti chu jing nikho ahitan, jing nikho tengle igam inam a dinga pan ana la a, British ho sapkangte toh kisattona galpi ana bolnau kum 108na lhinna Kuki Anglo War, The Kuki Rising ti hi, hiche hi nikho hi hoitah a nit ding. Hijeh a chu lhang sunga government hihen, private hihen, school ho jouse kikhah ding, kailhang ho jouse jong kikhah ding. Chule mipi jousen candle light lighting bol ding ti hi tohgon ahin nei uvin, hetsahna ho jong ahin bol uve ti ahin. Hiche bolna ding hi ahile, C I San Anglo Kuki War Centenary song kiphuna muna candle vah ding ti hi ahin, aphat ahun vang akihetsah pon, hijongle hiche candle vah ding ti ahile chun jan lang hung hi dinga hi ginmo ahin, jing nikho 17 October 2025 hiche nikho le hin KSO lamkaina a C I San Anglo Kuki War Centenary song kiphuna muna man ding ahi ti chu KSO Saikul a kona hetsahna ahung kinei ti chu iga het thei diuva in sei u ahin. Chule tuhin KSO Tengnoupal Block langa kona notice kibol chu ahile, jing nikho tengle hin gari ijakai ban kibol ding, hiche langa jong hi kailhang ho hihen, school ho hijongle aboncha kikhah ding ti hi hetsahna ahin bol uvin. Hiche hi Kuki Anglo War 108 lhinna, hiche ho nikho ahi jeh chun, hiche ho hi kikhah ding ahi ti hi hetsahna ahin nei u hintin. Abana chu langkhat langa hi gave kit leu hen, hetsahna le tepna ati kit uvin. Hichea thuphon anei kit u hi ahile, mi jousen akeng li hihen, akeng ni hijongle gari rally bol ding ti hi ahin, hiche KSO Tengnoupal a kona hetsahna hung kibol ahin, ahung lhung ding a thu iga sim u te neocha asao be pon na. Ahung lhung ding date 17 October 2025 Friday nikho le KSO Tengnoupal tohgonna noija Anglo Kuki War 1917, 1919, hiche chan hi, hiche nikho hi vehicle ti chu gari, four wheeler hihen, two wheeler hijongle rally um ding, um din akigong in, hijeh chun lhang sunga gari le gari neo nei jousen pan ilah soh kei diuvin tepna kholhang ahung kisam e ti ahin, aban le, chule district sunga lumsong kitunna Saivom khomuna Anglo Kuki War Anniversary um ding ahi, ahitah jeh in, lhang sunga CSO haosa, nam lamkai, hou lamkai, jilkung chule mipi atam thei pen a, nam ngailutna le ipu ipa teu haosatna le jana, hansanna le jana peh nikho ahi hung lha cheh din temna sangpen kahin nei uve ti hi ahin, anoiya jong hi amahon vehicle rally a panla ding het dia poimo tia chu point nga ahin koi uvin, rally a panla ding hon nam pon khat cheh kivan ding ti ahin, anina a chu nam ngailutna jal a eiman gari thao petrol kithun ding ti ahin, koima gari KSO in gari thao sunpeh lou ding, eima eima cheh in ikisun uva, hiche rally a jaosoh kei ding tina ahi. Athumna a chu ahile kisuhtona ding ahin, kisuhtona ding mun hi ahile War of Remembrance Tengnoupal Headquarter hi ding ahin, District Headquarter hi ding. Aphat ahile pung 9 le kim, jingkah lang pung 9 le kim hi ding ahin, abana, angana hi ahile rally route hi ahile Tengnoupal District Headquarter a kona Saivom Village chan hi gari a kijotna um ding ahi ti pa chu KSO Tengnoupal a kona hetsahna hung kibol ahi ti chu iga seiphong u hintin, chule Lamka lang a jong hi 108 lhinna Kuki Anglo War hiche hi man ding akitin, hiche amun hi ahile, hiche va hi akijih in Peace Ground Tuibong Lamka hi ding, aphat hi ahile pung 10 a pat a pung 2 chan hiche nikho hi kimang ding ahi ti ahin, hiche va hi speech pe ding ho le lasa ding, chule conduct bol ding ho, program jat chom chom hi kigong ho jouse, hiche va a timing ho toh phatechan in akigol lha in, social media ho a jong chu ina musoh kei diu ahin, hiche chu ana ngaiven u hitin, ka nam mite ho kilungtoh vetsahna a hiche ho hi pan phatechan a ilah diu ahi. Hiche Kuki Anglo War jong hi Kuki chaten masanga pat a ina ngainep jeh uva, tuni a imelma hovin iti asei tauvam ti ahile, aumlou pipi Kuki chaten akiphoh thu uvin, hiche akiphoh thu pau chu tua hi nasatah in achoisang uve ti ahin. Eiho hin ingaisan ho chu Chavang Kut ti ho pou, ahilou vaile Hun ti ho pou, Hun festival na, ajat chom chom ho joh hi ingaisang uvin. Eiho history, ipu ipa ten igam inam a dinga thilpha ana bol ho pa hi, hiche ina nahsah lou pau hi ilhahsamna khat u ahin, ahinla tuchung gal ihin nei uva pat a hi khahdohna inei uva, jing nikho hi hoitah a init uva, kagam kanam kangailui ti ho jousen pan ilah uva, hiche va hi hoitah a ibonchauva ilhahsoh kei diuvin jong avelin tepna kahin nei kit in ahi. Abana hi HTC hon hilchetna, asuhthenna le kiphong dia hetsahna ti ahin, hetsah ti ahin, hiche chungchang gasei leu hen, hiche hi achesa 15 October 2025 nikho a social media WhatsApp group ho a hung viral, mipi henga hetsahna le tepna ti ahin, hiche va hung kisei chu ahile, TH Muivah hung na ding NSCN leader pa, apenna kho a, Somdal kho a, ahung na dinga hi, HTC hon jong, kalem uve, kapahchat nau thu jong ti ho, ahilou vaile, TH Muivah agama ahung na dinga hi, HTC hon katosot uve, keihon kalem uve, ti ahi, jat jat hin HTC mina hi thu ana so ahin. Hiche ho tobang hi HTC in akiso khapon, hiche tobang hi ngaisah in jong akinei pon, ahinla mi khenkhat in social media a HTC min mangcha a, hita chu thu ana so in, hijeh chun ahithei ahile, hung kiphong ding, hiche tobang hi avela koi hijongle mangcha kit talou dinga tepna ahung kinei ti hi ahin, achaina pen a hi gave leu chun, chule HTC Facebook page akihon lou toh lhon in mipi koiman HTC mina Facebook page a thu kisei ho ina tahsan lou ding un hetsahna jong ahung kinei in ahi ti ahin, kiloikhomna ho ahi kahet khel louva ahile, koiman page kihong lou ahin, Facebook page hihen, ahilouleh ajat jat ho kibol lou ahin. Hiche hi tunia HTC min mangcha a TH Muivah hung ding, limna jat chom chom thu ihin so pau hi, hiche hi nampin jong kideilou ahin, ahinla tua hiche ho tobang ahung kisona kah a HTC min mangcha a thu ana kiso pa hi HTC in akiso khapon, hijeh chun ahithei ahile asote hin nahung kihetsah diu, aban le koi tobang hiche HTC min mangcha a avela bol kit talou dingin jong hetsahna hung kibol e ti hi HTC ho a kona suhthenna le kiphong dia hetsahna ahin bolnau neocha ihin seibe kit u ahin. Chule hichea jong hi gave leu chun Kuki chaten boipi lou lou ding iboipi uve tina pen chu athu hung kipan ahitan, tua jong chu isei tauvin. HTC min mangcha a johthang ding ahilouleh HTC suhminsetna ding, inam sunga Kuki chate kiloikhomna ho suhminsetna dinga jong hi tohgon la panla ho hi tampi um kit ahin. Hiche social media iman them lou jeh uva eiho le eiho sung kah a jeng jong hi boina tampi ahung sohna ding hi mi khenkhat hin aninga hi pan lala jeng jong hi ana um thou dan ahin. Tua jong phat masa laiya press release jat jat hung kiso a, ahilouleh amaho kiphonna ahin nei ho chu ihet diu ahin, MNF IM tia jong hung kiphu loi na. Aban le tua hi MNF IM kiphu pa chu lha ijat ham khat jong lhing nailou, akum jong lhing nailouva tua hi amin akhel kit uvin. Amasa a chu Mizo National Front Integration Movement ti ahin. Hiche chu tua hi Mizo National Democratic Alliance ti ahi, MNDA ti ahi. Akhel kit tauve ti hi hetsahna ho jong ahin bol uve. Alangkhat na chu hiche ho tobang hi kisei jong kisei nom lou, kiphong jong kiphong nom lou. Ahilou beh beh ibol pau hi thil dih ahipoi. Tua hi ihet thei diu khat chu kanam mite hon avela gasei kit leu hen. Mizoram gamsunga cheng ho hi Mizo ahiuvin. Mizoram apotdoh uva, Mizoram hilouva, mun danga achen u le Mizo hithei lou ahi. Hiche ho Manipur gamsunga Mizo pao tho ti le hen. Hiche ho hi Lusei ahi. Adihtah a chu Lusei ahin. Hiche hi ahithei ahile ihet them u ngai ahi. Mizoram gamsunga cheng chu Vaiphei hihen, Thadou hihen, Simte hihen, Paite hihen, koi chu hijongle Mizoram gamsunga achen ahile chun Mizo ahi. Ahinla Mizoram polanga chenga apao kibang thim ho hi ihet thei diu khat chu Lusei kiti kit ahi. Hijeh a chu ahithei ahile ajat jat bol a, ucha kikah a kikhenna ding ajat jat ho hi ibol lou diuvin pha akisan ahi. Hiche chu amin akhelna ho neokhat iga het thei na diuva ihin sei u ahin, itiham khat na press release MNDA tia ahung kiso kha ahile, hiche ho hi MNF IM a kona amin kikhel ho chu ahiuve tia iga het thei na diuva chu ahilchetna ihin bol u hintin, aban kitna hi gave leu hen. Masanga Chief Association hon jong nasatah a demna ana bol u ahin, khahna dinga jong hi tepna ana nei jing u ahin. Ahinla tua hi border dunga hi fencing ahung kibol pan kit tan, BRTF ho hin ahin pan kit tauvin ahile. Hiche ahin pan kit nauva hi Myanmar border, Indo-Myanmar border dunga Chandel District hihen, Tengnoupal District hijongle Chief ho hin, haosa hon nasatah a demna abol uvin, hiche hi sunjom lou dinga thuphon ahin bol kit uve ti ho jong hi mu ahi. Hiche hi igam inam ivetna hile, eiho i Kolgam phaigam a chengkhom ihiuvin, khat le khat kijot tona, hiche tobang fencing ahin bol uva, strict a ahin bol uva ahile chun, ucha kikah a kijot tona jong hung hah ding, khat le khat ipu ipa teu masanga ana chenna igam ho jong hi ichan diu lentah a hung um thei ahi jeh a chu, tu chunga jong hi haosa kiloikhom, joint press statement ahin bol uvin, haosa kiloikhom ho hin hiche fencing hi aban jom talou dinga BRTF ho hetsahna ahin bol uve ti chu ihet theina diuva ihin phon kit u ahi. Aban kit na hi gave leu chun Kuki chate hin boipi lou lou ding iboipi uva, tua hi drugs jat chom chom a jong hi iboi u hi chu, Kangpokpi sunga jong hi ana kimandoh uvin, a crore a crore man hiche sabon khum ho a hi brown sugar jat chom chom ho ana mandoh uvin, hita chu eimi ho ana jao kit uve ti ho jong hi mu ahin. Chule Guwahati langa jong hi a crore man a hi brown sugar ho mama ana man kit uvin, khamna thei jat chom chom ana man uvin, 3 crore lang man hi ana mandoh uvin. Hiche hi Meitei ho ahi kit e ti hi mu ahi. Manipur gamsunga hi ivetna hile drugs a kitet, Meitei hon asei ahile Kuki narco terrorist ati. Kuki ten isei uva le Meitei narco terrorist iti. Narco hi gel gel hi chu. Kuki te jong kinga dih lou, khamna thei kibol bol jing, Meitei hon jong nga dih lou. Aki ebat chet dan a hi um uvin, ahithei ahile ka nam mite ho. Min abol nom le bol tante. Ahinla eiho Kuki chate beh hin eiho toh kitoh lou ahi jeh in, hiche khamna thei ho hi ngau hitin, khamna thei a hausatna ding ho hi dondau hitin, khamna thei seh seh a hi hausat thei ahipoi. Khamna thei louva jong, thilpha bol a jong hausat thei ahi ti pa hi ilunggel ikhel theina diuvin, avel a kahin temin, boipi lou ding lang hi boipi pou hitin, amasan iboipi ding le, iboipi diuva, adimsetna igamsunga um ahin, hiche ho joh hi boipi masa leu hen, ijakai thilpha hiding ahi. Tuni a nangin shortcut nadei jeh a, thil ijakai akichai sanga, na insung, nachenkhompi, nasopi, nasanggam, na u, nanao, ahilou ahile nanu, napa, nacha, nanaote genthei ding nagel ngai ahi. Nangma nopsahna ding seh gel a natong hih in ti hi avel a ikivailhah nau hintin. Chule hiche langa Eastern Kuki Chief ho gasei kit taute. Injo a chu hiche Kuki Chief ho mama Chandel le Tengnoupal District sunga ho chu isei tauvin. Hiche lai ho chun ipi ti tam ti ahile fencing bol ding chu adoudal u hi chu. Adoudal ban uva chu tua hi Eastern Chief ho, Kuki Chief ho, Kuki hi chu. Tangkhul Chief ho hilou. Ahilou ahile Naga Chief ho hilou chu. Hiche vai Kuki Chief ho. Ahile, hiche ho hin ipi sei tauvem. Muivah hungna ding hi welcome bolna. Welcome bolna thu ho aso kit u chu. Chu jachat um chu injo a HTC ahung da chu akilom chu. Kuki in igalmi Milong ho, hiche ukeng ne ho pen tah welcome bol ngailou ahi kati nom in ahi. Anop le hung intin, ada le hai tah tah. Eihon welcome ibol jeh uva hung ding jong ahipon. Eihon idoudal jeh uva, idoudal jou diu jong ahi dihpoi. Hiche chu eiho Kuki chaten tua itup mu jong ahipoi. Hijeh a chu ahithei ahile, inam sunga welcome ding bon ki welcome louva, welcome lou ding na chan chan a thu igasei uva, mi kisei phatna ding le, tua i Ukhrul Times hon jong nasatah a so hu ipi ham tile, Kuki chate koi koi hin ihin lim uvam, koi hin ihin vahchoi uvam ti avet uva, hiche va kona hu inam hi ichan ham khat a noiseu chu. Hiche helou hela, UK ahin, ZRA ahin, tua hi Eastern Kuki Chief hon welcome ibol kit u chu. Jachatna jong hi ihepouve kati. Inam sunga isopi, i u, inao bon ki welcome theilouva, imelma ho i welcome pau hi deium lou tah khat ahi ti hi avel a kahin sei nom in, ahithei ahile chu ijachatnan gel u hitin, ahithei ahile ngau te, hiche khel a ibol dau te. Abol hon jong, hiche kahipouve ti hi kisei theng uvin. Akhuti lou ahile, nangin namelma hiche tobanga welcome nabol ahile, nanam mi, nanam chu iti khantou ding ham? Nanam chu iti hatdoh thei ding ham? Ahithei ahile, ihina pa chu dindetpi a, inam mi chu welcome ding, welcome ding chu. Inam mi lou chu, hitia hi eima gakikum khoh ngaipoi kati. Hichea nanghon na welcome uva ipi na phatchompi diu ham? Injo le hung lut hen lang, NSCN hon na gam ho hin hallhah pi kit teng le, hiche teng le chun ipi na sei diu ham? Nang na welcome jeh a na hallhah pi kit chu la. Kuki gam ijat ham khat, ama lamkaina a, Muivah lamkaina a, i kho i veng ijat ham khat kichan ta a tuni a welcome, welcome kiti nalai chu. Ka in hin hal ben nati nalai u. Tuni a chief nahi theina hi, ama jeh a chief nahi ham? Kuki nam sepai hon, na gam na in avenbit pi jeh a, Kuki chief nahi thei chu. Hihi hen lang, hile, tua hi, na welcome, na welcome, hung lut hen lang, na kho na veng jouse hin halhah pi la. Hoilai a chu chief nahina, na dignity chu um ding. Hoilai a hiche, na chief hina, na identity chu um thei ding. Hiche i hetthem u ngai chu. Hijeh a chu, hiche ho a hi, kisah boi jong angai poi. Anop le hung inte, an dalhai tante. Eihon i welcome u jong angai poi ti kasei doh nom in, tuni chan gei a welcome dinga kigong ho, thuso dinga kigong ho jong, i chih thei u angai ti hi, avel a i ga sei phong kit u hin tin. Chule, Zomi Council hon jong, hichea hi, press condemnation ahin bol uvin, amahon condemn abol pen u hi ahile, Meitei hon tu chunga indigenous pillar tia song aphu uva, tribe ho ahin phuna chung uva chu, amaho hin deilouna sangtah aphon u chu. Alangkhat a ken hiche ho jong hi so angai poi kati e. Amahon phante tia so chu ahi nan, hijongle katina chu amaho le amaho kikah a hiche jong hi nasatah a boi chu tua hi. Asei uva hile MLA ho kithopina jal a hiche tobang tohgon kinei ahi. Akhen khat in asei ahile tua hi Kuki chaten separate administration athum uvin nanghon napeh u ahitai, hichea tribe min a Kuki te najaosah tapouve. Akhuti ahile hiche songphu ho hin Kuki chate separate administration napeh u hitam ti ahi. Amaho le amaho sung jong nasatah a boi u chu. Hiche kikah a hi eiho i kikum u angai poi kati ahi. Eihon i focus ding u chu ahile, Meitei gam a keiho kajao tapouve ti pa hi ahin, hijeh a chu ahithei ahile, hiche ho hi ngaisah angai poi. Amahon hin kibol tauvin ti. Hichea chu indigenous, Meitei gam a keiho indigenous kahi pouve. Hijongle, Kuki gam a vang keiho hi indigenous kahiuve ti pa hi i kiphon u ngai. Hijongle, hiche mi thilbolna a i kikum angai poi ti hi avel a i ga sei thei u hin tin. Achaina dingin hiche langa hi ga ve kit leu hen, Government of Manipur, Manipur a um nom ho nalai hi jeh uva chu hichea hi Tengnoupal District langa kona thuso hung ahin, hichea hung kiso hi ahile, war painting ti ahin, banga painting bol dan ho competition um ding, hichea first prize hi ahile 12,000, second prize 10,000, third prize 8,000 ahin. Tulai a hi, eiho Kuki chate jong hi banga thil jih hi i them mama jeng uvin, i thep pen u chu ipi ham tile, Zoland, na, Zoland, Kukiland, Hmarland, Mizoland ti ho hi i jih thanom pen u, i thepna pen u ahin, banga onna lai lai a ho ga ve leu chun, hiche ho hi thang jeng a kijih ahin, hichea jih jing ho hi ahithei ahile tuni a hi nangho dinga kot lenpi kihong ahi. Hichea hi participate i bol uva, i jao thei uva hi. Hichea hi bang ahilou louva, ahi, imacha lemlo louna dinga, thil jih bol sanga chu hichea hi competition i bol nom uva ahile, phone number ho jong apeuvin, email number jong apeuvin, hichea kona hi detail ho i kilah uva, register kibol uva, hiche competition a jong hi i jao thei u ahi ti chu neocha i ga kihetsah kit u hin tin. Aban le tu hin Hamas ho chungchang ga sei u te neocha. Hamas gamsung hi, Gaza gamsung hi Hamas hon masanga patna control ana bol uva, koi tabang amaho support lou ho jouse hi ana tha jiu ahin, ana engbol jiu ahin. Ahinla Israel hon Gaza gamsung ahung lut uva, attack ahin bol tahtah uva hi Hamas ho jouse kisel uva, mipi ho hi ichan ham khat a tohkhah vanga hi Hamas ho khut a thi um talou ahin. Ahinla, tua hi peace process hunga, peace bolna ding chamna sem ding ti a i tohgon ahin nei uva, a step a step ma hi ahung chalhah uva ahile, Israel army ho hi Gaza gamsunga neocha ahung kinungkhin uva ahile, tua hi Hamas ho hi ahung potdoh kit uvin, Israel mipi, Israel sepai kithopi e ti a ahet ho loi ahilou ahile, Hamas ana dem ho chu abanban in ahin lohdoh uvin, mi get lang hi nasatah in ana engbol uvin, mipi masanga hitia hi ana kaplih uve ti ho jong hi mu ahin, social media ho a jong chu a video ho imu diu ahin, a video ho vang chu hin tahdoh da jing u hitin. Hitia hi Hamas hon abol jiji uva hi, amaho sung jenga jong hi nasatah a boina um ji chu. Ti chu Hamas ho hin Palestine ho nasatah a apanpi chu, ahivanga chu Hamas ho mama hin, amaho mi mama hitia hi a engbol kit u hi chu. A engbol kit u. Hitia chu a engbol kit jiji uva hi, ichan ham khat, mipin jong Hamas ho hi avet dan a khat um chu. Tua jong hi comment jat chom chom ho chu iga vet na hile, Israel gamsung hi, Gaza gamsung hi Israel hon control hen lang hile, Palestine ho dinga jong damna hi jonte, akhuti lou vai le Hamas ho hin Palestine ahivang uvin, Palestine mi ijat ham khat atha chai diu ahitai ti ho chan geiya hi comment ho jong ajih uve ti hi mu ahin, ahinla tu le tu a hi Hamas ho ahung kipat kit dan ho hi Gaza gamsunga dinga hi nasatah a danger. Chule a in alou neilou ho nasan jong hi demand abol uve ti. Demand ho jong abol uva, agari ho jong avet uva, adeidei ho hi alahpeh uvin, hitia chu amang uve ti hi chu. Tua hi nasatah a amaho hin development sem got u chu. West Bank toh hin kijopmatna thei ho hi tohgon anei kit tauve ti chu. Akhuti ahile chun Israel hin tu chunga hi peace ahin sem kit ngeingei ahile khatvei chu Hamas ho hung kiphudoh teng le vang hi hin bol kit uvin ti ti ho jong hi seithei hilou ahi ti pa hi, nasatah a ginmona ahilouleh Hamas le Israel kikah a chamna aum tahtah ding vang hi tahsan ahipoi ti chu ihet theina diuva iga sei u hintin. Hiche chan chu tuni Kuki News mangcha a ihung houlim theina le ihung kihilchet theinau hiche chan chu hintin, tuni Kuki News ve a hin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.